Khapangni mare kiching songno tinini o Kokborok kokrwbai khorangno hamjagwi tei nasingwi tongnairokni bagwi ang haino hai kwtal video eba kwtal khorang tubui phaiwi tongo norokni bukhuk Suma. Tini ang norokni bagwi juda khe haino hai kwtal uansukmungrokno tubui phai tongo. Abo wngkha hodani bwrwirokni kebengmung eba bengsnalo twi kisa kok kwcharmung, haiya khe uansukmung. Abono twino chwng sai malainai tini chwng bwswk jora twi bwrwirokni thani-o bengsnal wngwi tong eba busu wngwi tong, hodao tongwi thangna hwnkhe bahai khe bwrwirok tongnani nang, aborok bahai khe nasikjak, aborokno twino chwng kisa cherwi nailaianw. Naidi, uansugwi naikhe bwrwirokno twi hodani bororokni mokolo bwswk jora tei khochorjak khe nasikjagwi tong. Tei bwrwi wngwi achaiwi phaiwi chwng bwswk jora twi tong kesebo kwlaima tongnani nangkha. Abo je hodani bwrwi bwsarok eba khe hodani kuthuk uansugwi cherwi nainairok abono srai srai khe bujiwi manai. Chwng nugo bwrwi bwsarok swkang jorani simi baithangni manthai sokthai rwjakya wngte wngte kwlwk sugwi ma tongo. Omo twi kuthugo kwlwgwi tai phaimaya wngma hai, romdi twi kuthugo kwlaiwi phaimaya wngma hai, amo haino chini bwrwirokbo wngo. Tabukni jorao nai naikhe soi simungni uansukmungni bisingtwi phano se bwrwi bwsarokno chwlarok bai baksa manthai sokthai tei borom abo hai achuk khaplai manya kho hwnwi mano. Sana thangkhe bwrwirok sak kebel phano chwlarok bai baksa baithangni sinimungrokno manani muchungjago eba khe chaitogwi tonglaimani mokolo kwlaijak nugo. Chwng kwbang no nubo nugo sibo sio, phiyaba bwrwirok khani muchungtwi uansukma twi mungsa samung khlaiwi manjaya. Tamni hinkhe romdi nok nukhungni simi chengwi phatarni samungrogo chwlarokno cherjakma swk bwrwirokno cherwibo naijakya. Haikhe teibo saimano, jesa bwkhaktwi phano bwrwirokno kebel chukya hinwi sak nangya, khuk nangya khlaiwi nukhungni kokrokno suda phobwi tonjakmarok chwng nugo. Chwng nugo teibo hik saini bisingobo kaisa tei kaisano poito chaya wngwi kok huiwi ulo kok nongkhorlaimarok. Tei takhuk bukhukno chubalaina thangkha khe aro kok thansa wngwi maya wngwi kwbangma kokrok kwrwi kwrwini kok banglaimarok chwng nugo. Abo hai kheno hik saini bisingo kesa kereng wngmanirok chini mokolo srai srai mangpili nukjagwi tongo. Abono joto jorano kok baksa, kha baksa, hik sai nukhungo omo twi khe kha thansa khlaimani bisingtwi uansugwi samungno ma romthai. Haikhe teibo oro chwng sathai kwlaio, teibo uansukjaknai tongmani abo wngkha, chwng nugo hodao bwrwirokni borom tei borokni achuk khaplai. Bobo hai ayang phasingo yasi surwi naikhe belaino heleng chacha khlaimani nukjago. Tamo wngwi hinmale kisa ma khursathai kwlaikha oro naidi, sal phaikhe bwrwirok chwlarok bai romphre sokphre khlaiwi manwi khwnwi sekprowi bwtharwi khibijakmarok chwng mokolo kwlaio. Nubo nugo abo kwtal khe chwng abono sana nangya. Haikhe teibo nugo abono karwi bwrwi bwsarokno kainani bornani thangkhe belaino kok banglaimanirok nukjago. Baksa baksa chwlarok bwrwi bwsarok hamjagwi kwnwi khe poito chalaiwi baksa nogono tongwi kaijakya phano kaijakma se khlaiwi nukhung khlai tongwi phano se sida kaijakna simi baki tongsio, abo hai kok kak swngwi paijak. Abo se chwla bwrwino agini hai maya tei borom rwliya. Tei khoroksa bwrwino mokol thariwi bini kok nawi hoda dophani bwskango ma pha takhuk bukhuk tei bayabrokni mwkhang sok sugwi khibimarok chwng nugo. A chwla je poito chaui, poito chaui tongphaijaknai je a chwla no karwi bwrwini kokno khe to sanani kok kwrwi. Bwswk se bini khao busu pamaswk wng tongkhana abo je manjaknai bwrwi abono saui mano. Amo hai khe chwng juda juda bwkhaktwi chwng nugo. Hai khe teibo saui mano, sathai kwlaio kaijakna thangkha hwnkhe bwrwi bwsarokni bejua kwlaimarok chwng amo bo saui mano. Romdi rwngmari kwrwi tei sak naithokya, sak kosom, bara thoto tei rang ri, bike rok riui kha supungwi kaijagwi manya hwnkha hwnkhe jeswk chajak tong phano kok tansujakmarok chwng mokolo, mokol baithangno chwng nugwibo tongo abotwirok. Abo ani kok boya, nini kok boya, hodao se abo hai boyar hamya bemar sibwi tongo hwnkhe ba chini tamo le khlaithai kwlai, abo se ma uansukthai. Hakhe teibo chwng saui mano, tumungno kaijak phuru chwla sanmaswk rang ri riui kha supung sugwi manya khe kaijagwi paiwi bo chwrai khoroksaswk kunu mote manwi paikha khe buini kaham khe nukhung songchajak nukhe baithangno bo abo hai khlaina muchungjagwi bihik bwsano paimanirok chwng nugo, nugwibo tongo. Nogo khakchangma kwrwi, buo togo khlaijago, satok pitokni bisingo soiwi manya wngwi baksa bwrwirok muchungtwino lama ma romo sakno o swngcharno yakar kwlangnani. Abaino bwrwi bwsarok ayang boya oyang boya wngwi totra duri riui thwinanirok nango eba bithi chaui thwimarok chwng nugo. Kerosene sogwi thwijak, thwimarok chwng nugo, haiya khe sak hamyarok wngwi thwima nugo. Omo hai khe sak hamya wngte wngte thongoro kwlaiwi bokhorok paiya wngte wngte kobor chaui nokni nongkhor langmarok chwng nugo, bwsa bwtwi khibiui, bihik bwsa takhuk bukhuk khibiui. Omo hai khe bwrwirokni sakao omo hai pojarok phaimanirok nugo. Bwrwi wngwi achai phaiwi aswk khe kwpal hamya wngnani chwng manjagwi rok tongmarok nugo. Abo chini hasteo simiya, kubun hasteo bo bwrwirokni bwkhaktwi naharwi naikhe amotwi practical o chwng manjagwi tongo. Abono karwibo teibo chwng nugo, bwrwirokno baksa baksa bororok tabuk phano je tongkho je kwbangma amchairogo nugo je ahaino buino swrwngwi poriri hinwi poririui kaham khe naikolya tei chubaya ni pher bai hamya samung romwi bwrwirokno abo hai khe je kubun dophani chwlarok bai khe kaijagwi borjagwi ulo khe haino hai borok hamya lamao kwlaiwi birimanrok wngnani nango. Sal phaikhe buo bwtharo tei kaklaio, divorce wngo, omo twi hai wngmarok chwng nubo nugo sio. Chini mokolo kwlaiwi tongo, swrwngmungbo manwi tongo. Abo saboni chaya, ma phani de chaya na hodani bororokni de chaya? Tei hodani phwrwngmungrok kwrwini bagwi da obo hai ba wngkha, abo kisa chwng ma uansuk laithai. Haikhe teibo chwng nugo, omo hai khe kwbangma wngmani bisingo bo teibo podre pod jwngjalrok phaimani nugo. Tamni hinkhe hodao eba nukhungo bwrwi bwsarokni bisingtwino kaham tei hamyani hamarirokbo nukjago. Kok hinkhe bwrwirokni bisingtwi nukhung chapjago. Abaino kogono sajago nukhungni bwrwirok se nok nukhungni chabi kathi. Tei Ingreji kogobo sajago, sajakmani kok tongo. Kaisa kok sajago je Ingreji kok bai, abo wngkha, "Stars are the beauty of sky, flower are the beauty of garden, women is beauty of life." Aboni kok wngkha, hodao chwla tei bwrwino thansa khe ma tongthai, haiya khe mwchang rwui ma tonai, bwrwi tei chwla borok thansa yapri samani bisingtwi, thansa uansukmungni bisingtwi. Teibo swrai swrai khe aro sana thangkha hinkhe, saui mano nokhao athukri naithogwi mwchangwi tongma hai. Tei khum bario khumar mwchangwi tongma haino bwrwirokbo langmani kaisa naithok bumul hai tei bolaijak thotok wngwi tongo. Amo hai khe ma bolaijaknai. Aboni bagwino ma uansukthai, nokhungni ma, haiya khe buini ma phano wngthung hanok tei bai, amo hai bwrwirokno borom khlaithai. Borokno chwng chwla wngthung bwrwi wngthung joto hodani borokrok thansa khlaiwi positive bwkhago eba kepleng twi khe bongno ma naharthai. Tei kaisa ang oro sana muchungkha, abo wngkha bwrwi bwsarok tabuk omor pungya sanino kaijakmani mokolo kwlaio. Aboni bo kaisa effect eba hamyani bumul dophao sokphaio. Abo kaisa majra bokjakma hai ma tongo hodani bisingo, tamni hinba bwrwi bwsa tumung mature wngya khe, haiya khe bisi pungsukya hwnkha hwnkhe bini nok nukhung tei cherai khonaino belai khe jai khlainani rok manwi maya wngwi mano, sak soiwi manya wngwi mano. Abo baino belai khe hamya nukjagwi tongo. Romdi cherai achai bai kheno bemar rok kwphaui thangma rok nukjago bwrwi bwsarok. Hakhe tabuk bwrwirokni langma wngkha belai kuthuk kuk, aboni bagwino chwng jotono ma uansukthai, kaisa tei kaisano ma phwrwngthai. Bwrwi wngwi manthai sokthai manya khe tonjago, baksa tabukbo pori rwjakya tongkho. Kaisa kaisa rang ri kwrwini nukhungo khe bwrwirokno pori rwnani rok belai kheno samung nangjakya. Hakhe tei oro sana kwlaio, bwrwirokno pori rwnani belai no se nangkugo. Nukhungo bwrwirokno pori rwya hwnkhe teibo kwlwknai. Aboni bagwi bwrwirokno se pori kuknani nangkugo. Tamni hinba khoroksa chwlano pori rwmale bo simi se manwi tongo, phiyaba khoroksa bwrwino phwrwngjakmale bini bosong thwgwi se phwrwngjagwi thango. Bahai khe hinmale nukhungo khoroksa chwraino eba bwsa bwtwirokno phwrwngnani thangkheno bumano ganao achugwi phwrwngwi mano eba mwkhwtwng saitwtwi haiya khe mamui songtwtwi nukhungo chwla kwrwi phano abo chugwi thango. Nogo to bwrwirokno cherairokno kwbangkuk naikolo. Haiya diba? Rwngnokni porarok tamo bwswk swrwngkha, abotwirokno cherwi naiwi mano, tumung buma rwngmari gwnang hwnkha hwnkhe. Tei abono karwibo chwrairokni sakhamrokni bwkhakbo jai jai khe soi simungni bisingtwi bumano kwbangkuk phwrwngwi tisawi tubuo. Aboino tabukni jorao bwrwi bwsarok belaino rwngmari bwkhak khama warthai. Teibo swrwngnani bagwi chwng sakma tharthai. Tamo wngwi hinmale bwrwirok rwngmari bai dophao eba nukhungo teibo phan gwnang wngwi khom khom wngwi mano. Bharat hakotorni kaisa raida rwjak tongo. Abo wngkha Women's and Power and Development. Aboni kokno sana thangkha khe aro daltham nangkukmani uansukmungrok chwng mano. Kaisa wngkha self defense, exposure, independence factor ni kokrokno aro bo phaio. Kok wngkha bwrwi wngwi sakno kati rwnani, kirima singchani yakni yoknani tei baithangni manthai sokthaino manani kokrok aro tongo. Abono chwng saui manani nangkugo belai kheno. Hakhe chwng sak baithang tumung omo hai khe bachaui mankhe chwla bai baksa kheno bwrwirokbo nukhungni eba hodani samungrokno barja naui mannai. Kogono tongo, bwrwirok se nokni pillar eba thong hinjago. Bwrwirokni elem bai se nukhung songchajago. Je nukhungo bwrwirok kebel tei bukya hai hinkhe, a nukhung ahaino kebel wngwi thangnai. A kok ani kok ya, je nukmani tei khwnaui phaimani se saui ma tongo. Tumungno nukhungo chwlarokni kha belkha khe bwrwirokni bisingtwino kha ma bachario. Gender equality ni hinmani abo sana thangkha hwnkhe economically kuthuk khe uansuk khe abo bwrwi rokno phan eba strong wngnani kokrok sajago. Bwrwi rokbo manya abotwi samung kwrwi. Bwrwi rok manmaswk chwla rok ma se manya sana thangkhe. Nok nukhungno naikol thani tei rang ri aji thani bo bwrwi rokni phan nango. Abaino bwrwi rokno hodani chwla rok belai kheno madum sathai kwlaio je mansak. Agini kokrokno chwng kisa uansugwi naihorkha hwnkhe no sawi mano, agio bo bwrwi rok chwla bai baksano nok nukhungni tei phatarni samungrok khlai phailaio. Tabukbo khlailaino tonglaijago. Haikhe tabuk raidano rwgwi laibumani kokno khorchana thangkha khe chwng sawi mano, agio bo bubagrani jorarogo chini isrirok kwplai wngmani kokthumrok chwng mano. Romdi Maharani Sengthuma, Maharani Sudokhina akosong. Chobarogo bo buino mechenwi borok kwplai wng phaimani kokrok chwng khebo khwnao. Abaino tabuk rang ri, thwngrwng tei rwngmari tei kokrwbairokni hapharo twrwk twrwk kasawi phainani ma chaitok lainai. Chwng teibo sawi mano, tabuk nokha sakao sudu se chini o hani bwrwirok kasawi phaimani khwnakha. Romdi Kalpana Chawla, Sunita William akosong. Abo hai wngsogwi manya phano chwng je mansak langmao chobani logi logi kwplai wngnani ma chaitoknai. Chwng kisabo kom tongyawi chwlarok bai baksano joto bwrwi bwsarok je mansak jora riwi samung tei uansukmung kuthukni bisingtwi mungsaya mungsa samungni barja ma khaithai kwlaio. Tamni hinba jotonino mungsa suar tongo, mungsaya mungsa hayungo achaiwi phaikha khe mungsaswk khlainani nangthai. Baksa khe rwngmario, baksa khe ajimungo tei baksa khe dophani samungo jotono mungsaya mungsa ma khaithai. Paithago ang dophani chwla hinjaknairokno bo kaisa kha bai khuk bai khe koi narwknani muchungkha. Bwrwi bwsarokno norok bai baksano wngwi maya phano je paritwi samungo tei uansukmungrogo, kokbitirogo chubamung rwjadi. Bwrwi hinwi sak nangya khuk nangya khlaiwi ukulogo khibiwi ta tonjadi. Hayakhe dophani bwrwirokbo manwi hamya tonjaknai dustbin haino kuna sao khe berai tonjaknai eba damrano samung nangya khe bukya khe borok haino bari tangthani o bo chukya haino ereng ereng kherango berwi tonjakma haino bwrwirokbo bwsak tongwibo chini samung kwrwi hwnkha hwnkhe mungsa phano chukya wngwi chwng samungo chuk sukya wngwi nai bukya wngwi thang painai. Tei kaisa kok wngkha je dophani bwrwi phano wngthung, bwrwi bwsa hwnwi sawi mankhe je mansak chwng hodani borokrok ma chuba laithai kwlaio. Bejua o kwlaiwi tongkha hwnkhe tumungno baksa chwlarokno nugo tabukni jorao je jatwino bwrwirokni mangpilirokno hamya hamya post rok khlai laio tei kok hamya salaimarok, yasi kaiwi lachima singcha kok kasalaimarok belaino aborok chaya kwlaio. Bwrwirokni bagwi abo simiya je bwrwirokbo baksa baksa tongo je chwlarokni logi logi bujiwi naiya sanino kok hamyarok tisawi lachimung rwlaio. Abono bahai khe katirwi man abono khe uansugwi se nailaiya tei batailaimung se phunugwi tonglaio. Tabukni omo hai je o mol belai kheno tong kesep wngkha tongnani tongthani chathani. Haiya diba? Hwnkhe abono sana naimani hwnkha hwnkhe hai se je agio chwng bwrwirok sak nangya khuk nangya khlaijak phai phano tabuk swrwngmungni logi logi o tei soisimungni bisingtwi ba tei kisale chwng bwrwi bwsarokni borom tei manthai sokthairokni bagwi kuthukma uansukthai kwlaio. Sakni thwi bai kwrwngjak hano ya phano sakni tei nukhungni hanok hai khe abai bukhuk songno nwng nini hamjakmungni bisingtwi borokno ma yachakthai kwlainai, ma chubathai ma kwlainai. Haikhe omo hai khe khakaui tongkha hwnkha hwnkhe chwng chini dopha kwlwgwi tongglak tei bo kuchugo kanai. Bwrwirokno borom khlaikha hwnkha hwnkhe se a dopha haiya khe a ha kuchugo kao hwnwi chwng kwbangma elem gwnangrokni kokni bisingtwi saui mano. Buma bupha haiya khe ma pha omotwi bwrwirokno borom rwkha hwnkha hwnkhe se hamari mano hwnwi dopharogo nok nukhungo bo. Haikhe aswk sauino ang tinini je o norokni bisingo, norokni bwskango bwrwi bwsarokni kaham hamyani hamarini kokno saui ani mare kichingsongni thani kisa kha dujak kokrokno saui ma rwjakha tei kokrokbo ma khurchalaikha. Tumungno kokrok sathani ani chaya chukyarok sajagwi tongkha khe ba norok nakarwi rwjadi ano. Tei norokbo khani kokno share tei comments khlaiwi mano. Tumungno abono twiwi khao mithigwi tongkha khe ba. Paithago khwnai tongnai ani khajani rangchakni mare kiching tei ani halokrokno haino hai ani channel no subscribe khlaiyaui tongkha khe dakti dakti no bell icon no sinwi subscribe khlainani bagwi koijago tei kwtal kwtal kokrok manani bagwi teibo. Jotono no hambai, ang norokni bukhuk Suma, haino hai norokni bagwi tei waisa kwtal Kokborokni kokrwbai pandano tubuwi teibo omo hai khe Kokborokni kokrwbaio kwrwngjak kokthumrokno tubuwi phaiphinai hwnwi ang ani o kokno orono mwthak rwkha. Aswkno hambai.